Helo, heddiw da ni wedi dod i'r caea i wneud mabolgampau. Felly dwi am drio creu uh, dipyn o rasys rhwng y genod. Uh, dydw i ddim am gymryd rhan achos yn anffodus dwi'n gorfod cymryd rôl person camera. uh, felly, ia, yeah, gan i dipyn o rasys rhan a gweld sut hwyl gan i. Oh, mae'n serious, mae'n gwyntog. Dwi'n gwybod sut mae'n mynd. Dwi'n mynd i redeg i cael chwythu ffwrdd. Barod i fynd am y campau? Wyt? Pa dîm ti? Oren. Tîm Oren. Be mae dde ar dy d-shirt di? Afia. Ac ar dy drainers di? Afia. Yndi. Iawn? Barod, come on tîm Oren! Tîm Oren i ennill. Tîm Oren. Pa dîm ti? Coch. Pink. Pink. Tîm Pink. Ti'n meddwl bod chdi wedi ennill y rasys heddiw? Do. Wyt? Chdi was gyda fastri. Tîm Pink i ennill. Tu ôl i'r llinell. Elsa tu ôl i'r llinell. Ras gynta ydy rhedag, iawn? Ond i'r cyfeiriad yma, dwi eisiau chi redag at y bocs coch ar ôl i ddeud ewch, iawn? Tu ôl i'r line please, Aria. Ar eich marciau, barod, ewch! Ras nesa, be di hein? Blyca sach, ia. Felly mae eisiau chi fynd mewn i'r sacha a neidio holl ffordd at y bocs coch, iawn? Dyna di o de. Iawn, da ni'n barod ar y gwynt mawr yma? Oce, rheda, na, neidio holl ffordd at y bocs coch, iawn? Ar eich marciau, barod, ewch! Go on, Aria! O, mae Elsa'n neud yn anted! Chdi darllen pell hefyd i Oi, da iawn Elsa! O, ti'n mynd tria? Ti'n neidio, jyst neidio, fatha bod chdi'n gael ffordd arall. Ffordd arall at y bocs coch. Da iawn. Oce, ac yn ôl, yn ôl at y llinell arall ta. Dim me. Dwi'n licio hwnna, Elsa. Dwi am hwnna. Paras nesa. Wy ar lwy. Be? Tatan ydi hwn. Dim mwy. Ydych chi'n dall beth sy'n neud o'n reit at y bocs, iawn? Ar eich marciau, barod, ewch! O, Hei, Elsa, dodjo! Fel ma'n neud 97. Ia, union fel 'a. Mam. Be? Ready, steady, go then. Iawn, oce. Ready? Ar eich marciau, barod, ewch! Dros y pen, dros y pen! Dros yr erthig! Dros y cynnar hynna! Iawn, 5, 6, 7, 8, 9, 3. Da iawn! At y bel, ar y pen! A gadael hi yn y rhywle hwn! Lawr ar bel, tynnu at y llinell uchaf. Wel, da iawn. Y fflio, yndi? Yndi mam, Mary Poppins yn fflio. Pa mae hi'n fflio, mam? Mae hi'n magic, dwi'n meddwl. Dwi eisiau fflio. Dwi eisiau fflio, achos dwi am magic. Oeddech chi licio'r mabolgampau? Oeddan. Dwi eisiau mynd i, dwi eisiau mynd o ma rwan. Ah, iawn. Wel, dwi am feio'r gwynt dros y diffyg eisiau mynd o yma. Oedd o'n hwyl, ond oedd hi'n wyntog, felly ella sa nhw wedi mwynhau dipyn bach mwy. Sa hi ddim mor wyntog, ella ni drio eto. Pan di ddim cweit mor wyntog.